ХъуьтӀуьн къайдадикай ахкъатна, гатфарин чимивал галукьайла, тебиат саки чандал къведа. Гатфар цуьквери живедин кӀаникай кьилер ахъайда, вацӀариз селлер къведа, тарари урукӀарда. Хайи диге вине кьуна зегьметдал рикӀ алай хуьруьн лежберри гатфар кӀвалахриз ашкъ аваз гъил кутада. Чеперрилай гъил элкъуьрда, чилер гьалда, цанар цада. На балкӀандиз дегь лагь, гада, ви балкӀандиз гуьж атуй я. На куьтвендал гъил илиса, ви гьар кӀула къизил хьуй, яр. Гуьзел ярди зан цазва, шалвардин кек чилелай физ. На жафаяр низ чӀугвазва, къизил гьекь ви пелелай физ. Чи дередин булахарлай къайи ятар хъвазвай яр, йиф маларик югъ куьтвендал ширин ахвар хазвай яр. Аллагь къуватар гуй. Берекатли хьуй. Жагьид баба. Ардушар чка, балкӀанрив гьалайдай сура, гьазур чкадиз, къулар къайи патал ихьтин тураз лугьуда идаз, лезгийрин зонада туразикай истифада ийизва. Ида къулар ахъайайла сура, жугъана кӀарчӀ тияр яна кьиркӀезва, ихьтин цӀира кӀарчӀ хьана кӀанзава хьи, хъсан мягьсул жен патал. Тураз им жи ата-бубадилай амайди, эсас жи куьгьне кӀанцӀ сифат алат ийизва.